Che bisogna fare per lavorare qui? Uno, due, tre... Azione! Scusa, una domanda! Sigla! Ragazzi, ho deciso! A voi che siete venuti, il cocco! E a me, la pelle! Non va a far sordi! Acqua brutta! Perfetto, buono! L'accendino, dammi l'accendino! Tra la spiaggia e l'accendino! Grazie, si troverà il mare prima o poi! E vabbè, via! Scusa, è il mare! Scusa! Ma che c'ha? Ma che c'ha? Ma che c'ha? Ma che c'ha? La pelle a fare o la pelle fatta? C'è il mare? Scusa, non me la pelle fatta! A me sembra solo fare una giornata di mare e mare... Andiamo, andiamo a Maremma! Andiamo, andiamo a Maremma! Scusa, andiamo a casa! Scusa! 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 Scusa!